oke kahise kumbuga nko gucungura abantu reka mfate akanya gato ndababwira inkuru y'umwanditsi umwe naragira bakwe ibyo kuba umunyeshuri w'umwanditsi igihe yatanguze ikorwa aciye mu mwaka wa na cumi na mirongo itanu yatanguje urugero rusengero nk'umupasitori akiri muto igeye ariko arigisha ku bijyanye n'amaraso ya yesu mu ishengere ku ntebe y'intu hari yicaye umusore yiga ku bijyanye na fizike yicaye atuje akurikirana inyigisho zo mpastor amigame zikurangira wa musora agakapu asura amabazatiri wagishe kubwo amaraso ya yesu christ ashobora kwiza ibyaha byacu bishoboka guharigwa no guhanagurwa tukazoja mu ijoro kandi tugahabwa inyigisho ya pasitora mu ishuri ati ''ego wamenyeshe n'abatinyereka ayo maraso kugira ngo nizere'' iyo asuvuga sin'umunyakoreya sin'umubiko igihe cacu ntanikimugaragaza ko yanabayeho hano urazi ntanibagira none niko icyo nyemezabako ayo maraso yiwe ashobora kubara ibyaha birababaje si byo he birababaje ni ikibazo kitoroshe rero pasitori yaragaragaje gusigarurira uwo musore afatiye kuri bibiriya ariko umusore muri we yari afashe ingwe kutizera pasitoro arasenga imana ati mana nimba ntashobora gukiza umutima w'uyu musore'' ''sishobora kubandana n'iyit' umupasitoro'' ''sishobora kuguma mvuga ngo ndashobora kwigisha bubiriya mu buryo butahuritse'' ku icyo gihe umupasitora ahisemo gutekera utwiwe twose afata urugendo ajya mu misozi miremire wo muri korea amajyepfo aho yahasanze ubwobo araheze aravuga ati ''mana ngiye gusoma biriya kugeza igihe uzoma ukumenya no gutahora kirisito uwo ariwe by'ukuri'' ngiye gusoma biriya no gusenga yiberaho atamatara kandi urubura hafi igice cy'umwaka wose kubera ko ni imisozi miremire kuva icyo gihe yagumyeyo ahamara imyaka itatu amezi atandatu n'iminsi indwi yagize ati nafashe ingingo yo gusoma biriya kuva izuba riserutse ni ukuvuga ku mutaga mu ijoro ndirenze ufate umwanya wo gusenga no kuvuga mu ijoro amaze kuva muri uwo musozi yahise asubira gutanguza inshengere ubongera kandi inshengere ryaje gukomera ku rugero rushimije kubera ko ryari rishingiye ibizi mu kwiga no gusoma ijambo ry'imana nyuma y'imyaka mike imbere y'uko ajya mu ijoro yatangiye gushyira inyishyo ziwe mu bitabo ibyo bishyika ku icumi na bibiri cumi na kimwe byari bimaze gusohoka hanze yasize igitabo cyiwe nyuma kitarasohoka imbere y'uko yitaba imana mu rurimi rw'icyongereza dufise gushyika ku bitabo bitanu n'icya gatandatu gishobora gusohoka uyu mwaka imana ishimye ku bihe ni nayo mpamvu ishengere n'igikorwa cyose byategetswe kubakirwa no gusoma ijambo ry'imana inyishyuhe irimwo hano ntibikenewe kuvuga ngo ndakeneye irekwa mu nyonzi ahubwo ngubwo ndashobora kugurura bibiriya kandi inyishyu nkeneye irimwo hano muri kino gitabo rero uwo mwandizo niwe wiyandikishije kuri Kahise ko gucungugwa kwa kiremwamuntu icyo by'ukuri ako kahise ko gucungugwa kwa kiremwamuntu gasigura ni Yesu y'isuku aboneka muri ibice byose bya kiremwamuntu byose bitangurira mu iturongo rya yedeni aho imana yashyizeho isezerano ryayo nawe nicyo kibanza muri icyo gihe isezerano bisigura ko hari impamvu kanaka naka ituma imana irishyiraho impamvu yatumye irem'umuntu impamvu yatumye imushyira muri icyo kibanda cyitwa itongo rya edeni hamwe kandi igihe iminsi itandatu irem' hamwe n'umunsi winzwi w'akaruhuko igihe cyo kuruhuka ego akaruhuko ko kumenya kandi uwo muntu yashyizwe muri iryo tongo rya ndeni ya radamu icyo gihe na cyo cyari isabato ato ihoraho iyo niyo migisha ihoraho y'imana rero hamwe n'ibyo turabona neza ko muri icyo gihe hari ibyerekeye ikibanza imigenderanire hamwe n'igihe byose byari biheza ge se ndasenga kugira ngo jewe namwe dushobore guhabwa iyi minsi itatu iva ku mwana umugisha uba usabana n'imana umugisha uva ku gihe cyacu hamwe n'umugisha uva ku mwana tubanye ku mashuri no mu ngo zacu Ego ariko kandi Adamu yamye ahimbaza imana mu isezerano rya kera isa ni n'igihe bwari bw'uburyo bw'iwe bwo guhimbaza imana rero iki ni gicapu cange igitutu cingane mu ijuru bimeze ijuru ryuzuye ibinyabugingo byamabihimbaza Imana uko bukeye n'uko bwice ijuru bwaryo ni nk'ingoro kandi umwanya mu ijuru ni bwo buryo bwo guhimbaza ndasenga nizera ko muri ko murabona bimwe muri ibyo mvuze hano mu ishuri rya bibiliya rya tungurine nta n'ubu mvuga ngo ameny ibyo bisigura ko mutabyemera dine ari hano kandi icy'imana yategetse cyangwa impamvu yatumye ishyira adama umwitonko rya edeni yarabisiguye mu gitabo cy'itanguriro cye cya kabiri umurongo wa cumi na gatanu reka dusome ubwa mitanguriro ikatitse umutanguriro gusa cyangwa akarindwi gushobora gatanu imana imaze gushyira wa muremwitongo rya edeni haravuga ngo hanyuma imana imushyira muri iryo tongo ngo aririme arizigame ibintu bibiri turabona impamvu ko hari kuririma no kurizigama rero uri ijambo kurima nimba mwibuka neza mu itongo rya edeni adamu by'ukuri ntiyoro riracanye ngo arimwe sibyo gahembwe ariko byajye kuba kuri we nyuma y'aho bahendewe n'inzoka niho imana yaciye imubwira ko azoya ibivuye mu ivu kandi abanje kubiruguya ariko imbere y'aho ashatse icyo afungura yarashobora kwamura ibyamwa byari uti iyo tongo yarashobora kujya kuby'imana yari yarabutekanye iyo tongo rero hano kurima ntabwo risigura neza neza gukora acanye korora mbe none sigura iki iryo jambo kurima risobanura abage mu gihe barayoyo risobanura guhimbaza gukorera ubundi ibi rero bifatanye n'ibyo tubona mu gihe cy'abarewi n'abaherezi bakorera mu ihema iri jambo riguma rigaruka kenshi kandi risigura gukora mu ngoro gukora ugamije guha imana icubahiro gukora kugira ngo witangire abandi kandi akenshi byerekana kugeza no ku rugezo rwo gutanga umubiri wawe guhimbaza rero nicyo adamu yari yarashyiriweho muri iryo tongo kugiranira imigenderanire myiza nayo kuyikorera kandi hanyuma ibyo yesu yakoze ku musaraba n'ibyari byananiye adamu gushyira mu ngiro yesu yashyize mu ngiro ibyananiye adamu adamu wa kabiri tubandanye iryo jambo rishishikara kwerekana umwe rifataniye n'ibikorwa abaherezi bategereza gukorera mu ihema bategerezwa guharanira ukwera ku ihema hamwe n'igicaniro rero nk'ingaruka zikutumvira ko umuntu n'ingene yagararije imana yataye ijambo imana yamuhaye ijambo iti ntuzuge kuri iki giti kimenyekanisha ikibi ni ariko umuntu nyuma yaho ijambo rivuye ku nzoka inzoka lida kuri we kuri bo umugore n'umugabo riti nta kibazo murashobora kujya kandi ni muzofa ayo niyo majambo y'inzoka mbega bahise bahisemo ayahe ayimana dusubiye inyuma gato mu itanguriro igice cya kabiri mirongo w'indwi aharavuga ngo hanyuma uhoraho imana abumba umuntu mu mukungugu wo hasi amuhumekera mu mazuru imwe y'ubugingo aca aba ofise ubugingo ibi biratwereka neza uwo adamu icyo yari imbere y'uko imana imurema imana yamuremye imukuye mu mukungugu wo hasi Kimadzi, gachiru, imana, kiramno, ugingo, imana, kandi guwerekana ikintu atacu kimaze ubuzima butagira agaciro butagira intumbero imana ibumushumekeramwo impemu y'ubugingo mbega impwemu n'iyande yimana si kandi iyo mpemu y'imana ni impwemu y'ubugingo turabona ibintu bibiri bitandukanye imwemwu hamwe n'ubugingo iri jambo imwe mu bw'iwayo ni neshama bisigura umuyaga rero imana yamuhumekeye mu muzuru kandi abantu bo hambere barizera ko ubugingo buba mu bihimba by'ubuhumekero mbe ni heho ubugingo bwategeza kuba imana yamuhumekeye mu mwemwu yayo y'ubugingo yesu amaze kuza aravuga muri yohana igice cya gatandatu umurongo wa mirongo itandatu na gatatu haravuga inkwemu nizo zitera ubugingo umubiri ntacu maze amajambo mbabwiye ni mkemu kandi ni ubugingo naha turabona amajambo abiri ubwoko bubiri mwemu hamwe n'ubugingo yesu ni niwe majambo mwemu kandi ndikanabwira amajambo yiwe arimo mwemu kandi arimo ubugingo kandi icyo adamu yahawe gishobora gufatwa mu ijambo ry'imana muri we ko aribyo byamuhaye ubugingo bikamugira ufite ubugingo mbere no mu isezerano gitabusha ibyakozwe n'intumwa cya cumi umurongo wa cumi na kane mwibuke peteri yari ahamagaye kujya mu rugo kwa koroneli kandi akiri ko arigisha abari mu ikoraniro reka twasome ibyakozwe n'intumwa cya cumi na kane peteri akivuga ayo majyambere umwe mu yari aramanuka ajya ku bari kuba ari uwumva ijambo bose yesu yari aje reka nabibutse gato ku byabaye Adamu yakiri ijambo ry'imana igasubi gato ari naryo nkemwe n'ubugingo by’Imana kandi ibyo byari bifise mu gihe yari akiri mu itongo rya edeni ariko igihe yakira akajya kuri cacanwa kimenyekanisha ikibi n'iciza yari mu gukora ibyo aragarariza ijambo ry'imana icyo ni cyo twita ukutumvira utububira ye yasi ijambo ry'imana bimaze kugenda uko ya mu y'ubugingo yari muri we yarahegeje nawe nyine kuyitakaza aho nayo icyo gihe imwe muyasataniye aciye itangura ku muganza bimuzanira ukubaho ababaye akora agatama akaruha kugira ngo ashobore kuronka ukwabaho yarakiriye arajya mbega n'iki imana yavutse imana ivuze iti ko wariye icyama na kubugide ko wumviye umugore mugore ukajya gucama bisigura ngo ko wataye ijya muganira ugakora ibyo na kubugide ntutse ubikore uzosura mwibuke mwitangurire jacaca m'uwundi baravuga ngo ko wakuwe mu mukungugu ugahumeka mwe mu y'ubugingo mu mazuru nta uh, muhinga mu biharuro ari muri twebwe igih uumeka ugukiyemo ubugingo hasigariki iki umukungugu hasigari umurongo wa cumi nicendagaie c gaaw cumi mu butame bwawe niho uzakura imfungurwa zawe aha imana iri kwirabwira ya damu gushyika aho azasubira mu mukungugu iyo yaje ava kuko ariwo wakuwemo abinze ibijyanye na fizike murabiturusha cyane kubera ko muraziga neza ko iyo dupfuye turabora hanyuma tugacika umukungu kandi ibi ntibyabivuze ku rufu rw'umubiri gusa ariko no mu buryo bw'inkembe naho ho Adamu adam yarahirije gupfa asubiye muri wa mukungumbi mbe ni ko imana yashaka kuvuga ngaha twakeneye kandi ubundi bugingo kuko agaragara muri we hanyuma imana ibwira yanze kiti kubakoze ibi uravumwe mu bindi birenga byose ku isi kuva ubu uzogenda ukwega inda hasi kandi umukungugu niwe uzo kubera ibyo kurya ubuzima bwawe bwose mbega nibyo koko inzoka zijya umukungugu ibi ntabwo yari amajambo gusa ariko kandi ni mu buryo bw'imyeru twebwe batakaje ubugingo nk'ihemwe y’ubugingo twacitse umukungugu ari wo mfungurwa z'inzoka inzoka zijya umukungugu nimba tutagomba kuribwa n'inzoka mwibuke mu byahishyuwe yohana cya cyo kacamaheru gitukura cyitwa ikigo cy'iguhonya kuko kiragerageza kumira umwana agira avuke inzoka iri kwiragaragiza kumira abana ba abantu b'imana ariko kandi tugumya turi umukungugu tuzoribwa nayo turakeneye natwe iyo nyongera kandi n'indatanga iyo mpemu y'ubugingo iyo mpemu y'ubugingo Yesu yavuze ni jambo niyo mpamvu twese dukeneye iryo jambo kandi yesi arabandaye avuga muri iyo hantu igihe cya cumi na gatandatu umurongo wa cumi na kabiri avuga ngo ndafise ibindi byinshi byo kubabwira igihe yari iminsi mike imbere y'uko abambwa mbe murabizi Yesu yavuze ati ndafise ibindi byinshi byo kubabwira ariko ntibushobora kubimenya ubu hanyuma arongera arababwira ati igihe wowe mpemukuri azozira muribuka mwe mubwigingo sibyo mpemukuri niyo aza azoba namwe kandi azobamenyesha ibigiye kuza rero urakwiye kwakira mwe mu yera kugira ngo ushobore gutahura aya majyambo ya yesu ndi kudakubwira kandi iyo twakiriye iryo jambo tuba twakiriye mu yera kandi yesu yapfuye urufu wo ku musaraba kandi yaratsutse nyuma yo kuzuka aza azakubigishwa biwe mu gice cya mirongo ibiri umurongo wa mirongo ibiri muri yo hantu igihe ariko arabwira abiyeretse abigishwa ibiganza byiwe n'urubavu rw'iwe baranezererwa igihe babona umwami Yesu ababwira ngo amahoro abe muri mwebwe kandi nk'uko Data yatumye nanjye niko nabatumye amaze kuvuga ibyo abahumekera ko arababwira ati ni mwakire mpemu yera niko icyari cyamuzanye ku isi kwari guhumekura mpemu y'ubugingo kugira ngo nitugume turi umukungugu ingaruka yo kutumvira imana k'umuntu wa mbere yabaye gutandukana n'imana umuntu arazimira nk'umwana w'icyangazi ikibanza cya kibanza cahera hahera caratose kadwe igihe cya gihe gihoraho imana yaduhahezagije cyabaye icyo kahise kandi ingaruka yabaye ihagarara cyane kurekwa ko utazira imana ubuzima bwacu ntibukiri ubwo guhimbaza bitewe n'ukugwa k'umwana w'umuntu imana iravuga imana n'urukundo iratureka tugakora amakosa kubera ko nitureba imashini byanyu urabizi mbere muri agi ibishyikira abana bacu mu gihe ababyeyi babo bashaka kubagenzura muri byose haba ibyo kwiyumvira cyangwa ibyo bakora niki kizabashyikira muramaze kubyiga ko mwego mufise abana ndashobora gutahura neza igikorwa cyo kurera abana kandi namwe mukora muri icyo gikorwa cya tekindoro murashobora kuba mutahura byinshi gusumba dushobora kugenzura ibintu byose biyumvira cyangwa iyo bakora kubwo kubarinda uti ndabakunda ndabitayeho niyo mpamvu mukwiye kuwunyumva ndazi ibikubereye byiza kuri wowe n'ibi n'ibibi ntidushobora kuba yitiramo ibintu byose uko bigenda kose bazokora gushyika ku rugero ko kwitahura no kuhitiramo icyo bakora n'icyo badakora ntabwo ari mu turakwiye kubigisha indangakaranga k'umuntu nicyo kimwe no ku imana abantu benshi baba bibaza bati kubera ko imana itaba kubisaka ku kaboko igihe bari ko ubagaragaza gukora kuri icyo giti kimenyekanisha ikindi ni cyiza ntihari gupfu mu igatuma ibakubita cyane ikaba ruwika ko umucyo wo kubabutsa ariko imana ni rukundo imana iratwubahiriza nk'ibyo yaremye byayo yaremye nk'abana bayo kandi biguma biri uko naho tugaruka kandi vyatekanye imyaka ibihumbi bitatu kandi iriteguriye kudutegereza natwe kandi nibituma kandi itwirengagiza cyane ngo itwanki kuko iba izi ingaruka bizozana ariko kandi iguma itwitegereza ikavuga iti ubu rero ko wakoze ibyo nakubujije gukora ariko nzokurungikira urubuto nzokurungikira nzoshira inyankane hagati yawe n'umugore aho imana ye yakwirabwira ya nzoka na hagati y'urubyaro rwawe urubyaro rw’inzoka nzoka ni urubyaro rw'umugore kandi uwo mugore azogohonera umutwe nawe uzomukomara ku gitsinsiri iri ni yo tangiriro rya kaise ko umugambi w'imana gucungura kiremwa muntu inyuguti imana yashikije uwo mugambi rero imana iri ko abayisenga igihe ibonye uyisenga bukuri igirana isezerano nawe imana imaze kuganira nawe isezerano imuha uruhushya rwo kwiha ike waracanye ihema aho ashobora kuganira n'imana bakaganira imigendanire ubusabane kugira ngo isubire ishireho ya migendanire myiza hagati y'umuntu nayo nk'uko byari imeze kera mu itembo rya kera rero umwe mu bayumvira yatoraniye jenny nowa wo ataciwe mu gahiyako mu gihe cyiwe mu gihe abandi bose bari buzuye kutumvira imana gukora n'uwawe yamarondera umunyo ngahimana no gukora ubugombe bwayo urungano rugira cumi rukwirakwakurikiye Aburahamu isaka na yakobo irihanga rya israel niho ryavuye ntabwo mu gice cy'abami ku mwami dawidi nawe yabaye umvira wundi mukuri kandi imana yagirira isezerano na nawe isezerano ry'ibikorwa yagiranye na adamu isezerano yagiranye na noah ibyo yagiriraniye na burahamu iryo ku musozi sinayi rizwi nk'isezerano yagiranye na Mosi hamwe n'isezerano yagiranye na dawidi imana yama igira amasezerano isezerano ni geran imana hagati yacu nayo nzobara umukiramisiyan nzobagarukana nzoba akiza kandi kugira ngo byose bijye mu ngiro imana idutegeka kubaka kandi imana iri ko itubwira kubaka ishengere atari gusa inyubako ziboneka ariko kandi ku nyubako ni buryo bw'imwemu kubaka ikibano kigendera ku kwizera natwe ubwacu tukiyubaka ku bw'ibyo ku gihe cya adamu imana yashyizeho itobo rya edeni ariko igeze kuri noa imubwira kubaka inkuge, ubwo bwato bugereranywa n'ihema kuko muri bwo turasangamo ikorwa imana yakoze muri ubwo bwato niho imana yakirije abantu babujemo icyo ni ikimenyetso cy'ishyingiro muri iki gihe cyacu yesu yavuze ati ukugaruka k'umwana w'umuntu ukugaruka k'umwami wacu yesu kriza kuzoba nk'uko vyabaye mu gihe ca nowa kubw'ivyo rero abifuza kurokoka bategerezwa kubaka inkuge no kwinjira muri yo inkuge rero yabaye iya kuko abayinjiyemo bose bararokotse biboneka ko Imana yakoze igikorwa cyo gukiza muri ubwo bwato icyo gihe abatindiye muri bwa bwato barakiriwe urubanza muri icyo gihe nyine Imana yakoze n'ikindi gikorwa cyo guca urubanza muri bwa bwato nyine iki ni cyo aburahamu isaka nyakubo muri bo niho imana yatanguje uyu muryango ishengero cyangwa ihema izina ryayo ni beteri kubera ko ariho Yakobo yabwira ati aho zojana nawe kandi aho imana iba niho mu nzu y'imana kandi hamwe n'ibyo mu bugaragwa biciye muri monsi gushaka ba nyisirayeri imana yategetse icyana cyo kubaka kandi icyo cyari igicapokishengero umwami dawidi yifuje kuba kirimana ikaza gushyirwa mu ngiro n'umwami salomo igihe yubaka Yerusalemu hanyuma akakurikira igihe cya yesu yesu we yasezeranye natwe isezerano rushasha kandi muri icyo gihe ingoro yari yubatse Yerusalemu yitiriwe umwami herodi byari ishengero ryitiriwe zerubaberi byasuwemo kubakwa rigigwa neza n'umwami herodi uwo mwami yari umuhinga mu byo kubaka kandi yasabye ibitako byiza mu isi nayeri bitumiye ingoro ayubaka ku buryo biteye igomwe muri icyo gihe cyiwe uyirabiye kure yarasayangana nko mu iseruka ry'izuba ariko yesu niki yakoze igihe yatanguruka kwiwe yegeye muri iyo ngoro arababwira ati “Muyibomore kubera iki kubera ko itari kirakoreshwa icyo yagenewe ishengero ni ikibanza giha ikaze ukubaho kw'imana muri cyo ariko Yesu ubwiwe yaraje ariko nta ntuwabimenye ishengero ni ikibanza abatekereza kwicara bahimbaza kandi barindira ukuza kwa mesiya yaraje muri bo ariko nta n'umwe binezwe kuko bari bose bahuye mu kuvunja amahera mu kujya ibiturire no mu nzira zabo z'ibyiso n'imwe yesu rero niko kuvuga ko bayisambura kuko itariki yakoreshwa inshuro yagenewe ati nzoro yubaka mu minsi itatu Abigishwa abigishweme baje gutahura ko yesu yari ko avuga umubiri wiwe yohana hirya wa kabiri umurongo wa cumi n'icyenda kugeza ku murongo wa bibiri na kabiri umurongo wa bibiri na rimwe aha ariko aravuga ingoro ari umubiri wiwe aha rero ntiyavuga ya nyubako herode yubatse inyubako y'ukuri wari umubiri wa kirisito niho mu bya Yohane yadusera isezerano kuri abo bose bazoshishikara kumukurikira no kumvira ijambo ryayo azoduha igi ururisha hamwe n'isi nshya yerusalemu sha ku murongo wa 21vyahishuwe haravuga ngo kandi mbona umurwa wera yerusalemu musha wugurukuva mw'ijuru ku mana witeguye nk'uko umugene itegura umukwe ku ndundoro ya vyose kuri twebwe abizera turafise isezerano ry'umurwa wera yerusalemu musha aberab mugihe c'iherezo niho isezerano rizokuza rero muri make ngaka kahise kugucungwa kuba umwana w'umuntu jowe nawe turacane muri uwo mugambi w'imana ndasenga ngo nkuko yandi mazina yanditswe mu gitabo cy'ubugingo namwe yanyu mazina yandike muri icyo gitabo reka imana yandike izina ryawe muri icyo gitabo cy'ubugingo none ibyo byose twabuze bifise iya esano n'irya ho sano rihuza adamu noa aburahamu abisirayeri Mose dawidi hamwe natwe n'irya hisano riri hagati y'urunganwe rwose ntitugire ikibazo cy'iby'urunganwe kubera ko musanzwe mubizi neza ko iyo mugomba kugira ngo ikiriya bakunze hari harukungire mu bigenza sibyo mukabikoraniriza hamwe kugira ngo mubidundike twite zip mukabishyira hamwe gutahura iby'urunganwe ni kimwe mu bizodufasha gutahura kahise mu buryo bwiyaguye kugira ngo dushobore neza kubona gahise ko mu w’Imana bw'imana uba ufatiye kuri uru kirikirane rw'urunganwe muri izi nyigisho zacu turakwiye kwishima kubw'urwo rungano kubera ko ruzotwe kandi n'ikimana iri kubera mu gihe gito akamaro ko kumenya iby'urungano rukwerekana inzira rwa rubyaro yasezeranye ruzozanamo imana yasezeranye ko kuzobwa ku rubyaro mbega niko utwo rubyaro uzoboneka iki ni cyo urwo rungano ruzugaragaza kwerekana tuzoraba ingene imana yagiye itahuza abourunganwe rutandukanye kuri uyu mugambi wayo atari gusa ku bisanira kandi uwo rukurikirane tuzorusanga mu gitabu c'itanguriro gice ca gatanu mu rukurikirane rw'urunganwe ruva kuri adamu gushika kuri nowa hanyuma mw'itanguriro igice ca cumi na rimwe tutsohera mu cyanya cyo na gatanu kuva kuri niba gushyira kuri ya burahamu hanyuma muri matayo cya mbere tuzobona urukurikane rw'urungano we yesi gushyika kuri wewe we mbega uratahura kw'ibi atari ibifatiye ku rungano rw'amaraso ni ukuri waroma ntubibigaratiya urungane kuva kuri yesu gushyika kuri wewe we mbega uratahuriye ko uvatiye urungane atari urungane rw'amaraso ni urukurikirane rw'urungane ruva muri kahise kuri yesu gushyika kuri Adamu ariko kandi ntigwagarukiye aho gusa kuko biravuga kuri yesu kugenda maka kuri yadamu ukagaruka no ku mwana w'imana rufatwa kandi nk'uruganwe rw'abitera ruhera kuri aberi rukagenda maka gugeza kuri twebwe abaheburayo igice cya cumi na rimwe abahebura gice ca cumi na rimwe rero twebwe tubarizwa muri uru runganwe twita urunganwe rw'abizera va kuri aburahamu vakuri abeli ukamanuka kuri twebwe abaheburiyayo gice ca cumi narimwe rero twebwe turi abo muri urunganwe rwo kwizera